បាទសូមគោរពជំរាបសួរទៅកាន់ប្រូទាំងអស់គ្នាយើងត្រឡប់សាជាថ្មីមកកាន់ Channel Like In ក្នុង Game PUBG Mobile អូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងត្រឡប់សាជាថ្មីផ្សាយនេះគឺខ្ញុំលេង PUBG ទៅហើយបើសិនជាប្រូទាំងអស់គ្នាចង់ Download នៅក្នុង Game មួយហ្នឹងគឺ Beta ប្រភេទដែល Version ថ្មីដែលទើបតែនឹង Update ថ្មីហ្នឹងគឺអាចនឹង Download បានអត់អីទេអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងគ្រាន់តែចូលទៅក្នុងដែល Discussion របស់ខ្ញុំបាននៅខាងក្រោមហ្នឹងហើយចុចនៅ Link ដែលខ្ញុំបានដាក់ហ្នឹងហើយអរប្រូទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែចុច Link ហ្នឹងទៅគឺវា Download ដែរប៉ុន្តែពេលដែលយើងចុចភ្លាមគឺវាឲ្យយើងដែលជ្រើសរើសនៅដែលប្រភេទដែលតើទូរស័ព្ទរបស់យើងប្រើ iOS ឬក៏ Android ហ្នឹងហើយបើសិនជាយើងប្រើ Android យើងចុចคลิกយក Android អូខេនៅកន្លែងហ្នឹងចាំយើងបង្ហាញដាក់នៅ live screen ហ្នឹងតែម្ដងអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលយូរតោះយើង start ទៅតែម្ដងនេះកុំឲ្យខាតពេលយូរព្រោះវាមាន update នៅកន្លែងផ្សេងៗដូចជានិយាយទៅវាអាប់ដេតនៅរបស់របរជាច្រើនណាស់ប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងថាវាអាប់ដេតច្រើនប៉ុន្តែខ្ញុំមិនទាន់បានមើលអស់ដែរឬសារតែទៅមកលេងអញ្ចឹងណាអូខេអ្នកនរអស់នេះបើសិនជាគ្រប់ត្រូលនឹងពេញចិត្តនៅវីដេអូមីនេះកុំភ្លេចឲ្យ like អ្នកមួយផងហើយ comment នៅ void របស់របស់នេះចង់ comment អញ្ចឹងអូខេអ្នកនរអស់នេះនឹងឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែ start ទៅឯម្នាក់ឯងនេះអត់ទាន់ទៅដល់ទេមើលវាស្រៀងអ៊ីនធឺណិតរៀង slow មែនតើខ្ញុំពិបាកចិត្តរឿងអ៊ីនធឺណិតដល់កហើយហើយមិនខ្ញុំទៅបើកបានអាវមួយវាទៅឲ្យអាវមួយមិញឥឡូវចាំវាយូរដល់នេះឥឡូវខ្ញុំសុំខ្លោះវិញបាទខ្ញុំសុំបើក2នាក់តែម្ដងគីឡូ2នាក់វាឲ្យទៅអញ្ចឹងព្រោះអានោះតរាវដែរដូចថាវាអត់សូវមានអ្នកលេងអញ្ចឹងពួយទុំតែអាប់ដេតអញ្ចឹងអូខេឥឡូវយើងចោះនៅមុខនេះហ្មងសិតសាប់ផ្ទះបើផ្ទះហ្នឹងបើណាស់បើតាខ្ញុំដឹងដូចជាមិនសូវមានមនុស្សប៉ុន្មាននេះហើយបើសិនយើងចោះគ្នាច្រើនអីវាវាមិនសូវពិបាកចំលើកបូលអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងបានមកដល់ក្រមហើយសង្កឹមថាវគ្គនេះចំញ៉ាំបាយស្ដីទេក៏ច្បាស់ហ្មងលោកព្រះខ្ញុំអត់ចង់បាយស្ដីហ្មងតែសារវាច្បាស់ពេក slow ពេកហ្នឹងហើយគេច្បាស់មែនតើមើលឃើញសមោច្បាស់ចេះចំអូខេឈប់ឈប់ឈប់ខ្ញុំមកថយទៅសិនខ្ញុំមិនមែនដឹកបើកមិនមែនបើក HD ទេអូខេបើក HD មែនខ្ញុំបើក Balance វិញអញ្ចឹងបានវារៀង slow ខ្ញុំមិនចាំតដល់ HD ទេបើកតែ Balance នេះលេងបានហើយតែបើសិនជាទូរស័ព្ទសេរីខ្ពស់ដែរយើងបើកដែរ HD ក៏វាប្រសើរដែរចាំមើលវា Live ទៀតចាំចាប់ដានជើងមកខាងក៏ខាងអឺអោយយូបោយយូអូប្រូចេះតែបាញ់ទៅវិញតិចតិចអស់ហ្នឹងណាខ្ញុំមិនលេងសើចទេបាទសើចតែបតទេតាមមើលបងប្អូនបតហ្នឹងបើមិនបតទេងាប់របស់គេទេមិញនិយាយទឹកមុនហើយឯងដូចជាមែនបតឯងបតដូចភ្លើងលយលយតាអូខេអ្នកនរគ្នាឥឡូវយើងបាន2 kill ហើយមិញបាញ់រឿងវល់វល់បាទបាញ់ប៉ណ្ណេះបើគេអ្នកខ្លាំងគេសម្លាប់យើងដល់ស្ ਾਇ រវត្តខ្ញុំគិតថាខ្ញុំសេរី control បន្តិចសិនអានេះខ្ញុំសឡំតាស្កប់សោះហើយដាក់ប៉ុណ្ណឹងហ្មងអូខេតើចេញទៅវិញគោបណ្ដោយអង្វរ16ខ្ញុំស្រឡាញ់កំភ្លើងនឹងមែនទែនចំស្មានមនុស្សបើយោចំដាច់ចំចំមកមុខស្វាទៀតបើយោចេះតែអញ្ចឹងហ៎ប្រូព្រោះឯងចេះអភ័យខ្ញុំប្រហើយចាស់ពួនហើយចេញមកអូនអូនឯងខ្លាំងចេញមក
lăng chênh mà ôn âm phong được môi nè. Mình lên lên nhá ôn, mình tên nè. Chụp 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 chiêm được xong. Chương băng cả tàu là vế bay rồi. Khóc xe đi mình đến. Bạn viên này tỏ bàn sẽ khăn à. Bảo mà đại internet thì phải chạy bàn á bà. Ở ưu thế. Tại vì chỉ rừng bật. Chụp nhầm xong đầu cho máy khóc sẽ đi vào rồi. Á, à, bỏ vô. Mọi người tu sạp nhầm đi. Nhầm ta subscribe tới kia chẳng cứ hình chẳng mến. Bà bà chất bà rồi. Ok, này tao không thể chỉ GMPK để dùng promote channel với nhóm cư nữa subscribe tí tí hay bản thân thì chọn nhóm promote nên pro mà nè có comment hàng trong có đã có xong chui để promote channel chứ hay nhóm có đăng to có thả mấy cho bộ ấy cần pra bịa tha subscribe chứ dương mình cua pra bịa chẳng có không comment rồi đó xa ta vì ai nâng spam channel thì có vì ai nâng để lẹ channel xây xây để nè để đại kỳ comment ở khăn crown video chứ chẳng nhưng bỏ bã nhưng ở trong thôi chẳng thì chẳng xong mà chia sẻ được can pro mà nè anh phó nhưng mình cần nãy giờ thì mình đã tại trên này bao nhóm sự bây tập vào mode oi pro có mình rất hiếp này nhầm dưới men vì mình men trên này là bảy cho pay chẳng riêng vào mode đâu vì mình rất hiếp man thì ok và là dương xì bàn mối kia lấy lá nó cứ tự áp đẹp thông mấy đấy bà làm đi thay lá nó lẹ cái nạ cha bên tay vì tầm tranh lá nó còn đang ngày vì tầm đạo cái pra này không game năng cop sri mình tên mà lưu tham mềm tôi con bay thế này con mẹ này hay nhưng mà đang thầm tôi con bay nó có lấy nó bon nào đấy to chồng lá nó bật dịp nó lục đấy lá nó mệt vậy ok rồi to viết mình tên nhưng chưa chạy thang vẽ nên nhóm bán chỉ khăn thì à vậy đã xong khăn nhóm xong mới ai gửi nhóm xong ai gửi nhóm tay cho hai bạn chẳng dương cô để cho sân dương để vô ai gửi dương sân chụp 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 nhóm mẹ rõm tha control với nhóm miền bánh hà thế này control với nhóm miền bánh hà thế này nhóm đã nó ta lơ thì tiết ok bằng năng chó tại dương chắc cái mẹ rõm tha của bạn lấy nhưng của sử dụng hay đó cầm oi p để dương lên đó vì ai chụp bằng hà chứ khóc sử dụng đó nhóm có nhóm ngon mên tết mà cái nhóm ban tả con vào môi chân lục bè đừng ngon tả con vào môi nó giả hà vào con á bằng chí nghĩa ra bỏ tao vào vô tao ấy thế không vô thông cái tạp tay vô có lõ thả bỏ nó tại cái khác kết dối ấy chào lúc bay lên đây mấy như mưa toàn ở ban mưa mẹ để mình đừng bị ban tận nam mình rose cái slap ấy bro. Bro ai mau chăng mong. Mình khlại nhiều màn tí. Ấy da, cho lòm đồ của ta bỏ vô. Cho mai con 6 tí ư, à đó có mà khóc khóc. B
bơ yang yang nưng tơ cứt yang mách a lâu nưng bơ khóp khóp sri yang nưng yên mô pi ơ ai nhây mong á con 6 pro pro ai tơ cứt mơ mơ pro bơ lơ lơ bơ pro ai tơ khóp khóp chăng ô khi là dương rút dương phật phải chạm mà cái bóng xin đâm bây ở dương miên cầm lắng đâm bây bây tôn nào tôi mục tiêu chân phật ích ra tình mới ta vậy là xâm khăn cứ dương tôi bên áo cỏ lại đi hay mụ bây dương có ăn chỉ đặc đấy cứ mụ lộ về mồi thế nâng ấy hay áo ở cơ bản nhân là với pi bên tai ở điều gì ca ba đấy bộ bàn lần so đấy chết tập bán nhiều món rồi nhưng mà chăm ra có được cái không rồi ai mà làm đau chứ không ok nè tao không nhớ là nhiều ban bấm bay kia lấy tao rút máu rồi mấy mấy tranh người đang tỏ lâu tao đang tiệt tam tần nào sao nữa bạn chồng bàn bốn kia là mà sống đâu để mụ chanh muối chiếm cho tiết bro nhóm cho lắm đáy với mình tha co mà chứ style con chăng mò lâu à. Chọc trái này mình prá là prá con mà ăn con pi con bay nữa con bà môi mình prá bro mẹp xám hóa cư ở toàn đại bà chô nó con bà bay được ra tại vì sử bố đang chơi chẳng tôi chứ bà sân chỉ dương anh ấy snap mau rồi ư chọp rồi ô anh ấy sợ hào vui ok nữa bro đó này là video mình sẽ một chặt tập năng sẽ không ta ở bro hay là bên chết đâu video mình hay không phải chạy lại để mồi ok chúc nên video cái sẽ một cuốn mà xong cơ hội mình chụp điểm liền.